Wahai para editor, Anda nang tukang edit foto, ingat nih baik-baik. Adab ketika Anda meletakkan posisi foto itu kaya apa. Kalau kebelujuran foto-foto ulun digabung dengan guru-guru tuha, tolong ulun diandak paujungan sebelah kiri. Ingatakan to, nang tukang citak foto, di mana pun Anda berada. Dangarakan talinga baik-baik. Ulun kada hakun dituduh urang, disambat urang, awak anum kada baadab. Dikira orang ulun nang mancetak foto, itu orang lain nang mancetak. Foto-foto kami, ampun maaf, tidak pernah seperti itu. Orang manggabung, ampun maaf lah, biasa lo pian manukar foto nang bagabung to. Guru Sakumpul, Habib Umar, Guru Zuhdi, Guru Bakri, guru-guru siapa-siapa rajin digabung buhannya, tamasuk ulun tabuat. Nah, tapi nang ulun protes ini kanapa? Foto Guru Bakri taka belakang, Guru Zuhdi taka belakang, ulun di muka. La ilaha illallah, jahati. Pian kada percaya ulun bukakan nah di HP nah. Kada percaya pian. Kita akan memasuki acara yang keempat, yaitu acara puncak, yaitu ceramah agama atau tausiah yang akan disampaikan oleh guru kita, Al Ustadz Muhammad Yanur atau Guru Yanur. Kepada beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal masjidil mubaraki ihya'i ulumiddin litadzkiri maulidi sayyidil anbiya'i wal mursalin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad imamil muttaqin wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraib serta para tuan-tuan guru, tutuha-tutuha masyarakat, segenap para panitia masjid dan para panitia penyelenggara yang ulun hormati, hadirin hadirat, jamaah perayaan Maulidir Rasul yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan yang hadir pada malam hari ini dan yang mengikuti live streaming melewati mass streaming pada malam hari ini mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah, dan tidak pulang kita dari tempat ini melainkan berataan dosa-dosa kita diampunkan Allah dan sabarataan hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita bersyukur ke hadrat Allah yang telah mengumpulkan kita malam hari ini ada di tempat yang sangat mulia untuk mengingat sosok yang paling mulia, sosok insanul kamil, manusia sempurna yang tidak ada cela, yang tidak ada tandingannya, mulai sejak zaman dulu kala sampai kapan saja. Tidak akan pernah ada satu pun makhluk yang telah diciptakan oleh Allah maupun yang akan diulah oleh Allah yang sesempurna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala tajidu makhluqan fil wujudi ala mithalih, kata Habib Ali. Engkau tidak akan bisa mendapati ada di alam ini seseorang yang mirip dengan Nabi Muhammad. Nang sasamaannya lawan Nabi, kadada. Intinya, Nabi kitalah orang yang paling sempurna, Nabi kitalah orang yang paling hebat, yang paling mulia. Nah, ma'asyiral muslimin, ketika kita bercerita tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka hendaknya cerita Nabi itu menjadi penyemangat dalam hidup kita. Ketika ada orang mengisahkan Rasulullah, mestinya kita ni semangat mendengar kisah Nabi. Tapi pada kenyataannya, kita-kita ni mendengar kisah Nabi mudil mengulir. Mudilnya tuh. Mestinya semangat pian, jangan kalah dengan onta. Coba buka qasidah Shalatullahi Malahat Kawakib tuh. Hada hadis sura bismil habaib. Ada seorang penyenandung yang mendendangkan syair memuji tentang Nabi Muhammad sambil menunggang onta. Fahazza sukru a'tafar rakaib. Si onta itu mengangguk-anggukkan kepalanya. Sukru itu mabok. Angguk-angguk kaitu nah, asyik, teler, hanyut menikmati suasana. Ibarat model anu terbang melayang ke awan-awan. Hanyut barang nih. Ketika dikisahkan Nabi Muhammad, hanyut onta tu maangguk-angguk. Ketika onta sudah hanyut, maka semangatnya timbul waktu mendengar kisah Nabi. Alam taraha wa qad maddat khutaha. Batisnya bapanjang. Kadakah engkau melihat batisnya onta bapanjang? Maksudnya batis onta bapanjang, balaju inya bukah. Semangat inya bukah karena mendengar kisah Nabi Muhammad. Itu onta, ma'asyiral muslimin. Onta ketika mendengar kisah Nabi basamangat. Manusia kada basamangat, ungol pada unta ngarannya. Hah? Maka harus semangat kita mendengar kisah Nabi Muhammad, semangat. Bangkit jiwa, bangkit hati, semangat. Kayak itu kita mestinya. Nah, ketika kita mendengar nama Nabi Muhammad, semangat kita, semangat. Dan ketika disebutkan nama Nabi Muhammad, tentunya pasti terbayang-bayang bagaimana keindahan Nabi Muhammad dari segi penciptaan dan bagaimana keindahan keluhuran budi pekerti Nabi Muhammad. Dari segi penciptaan, Nabi Muhammad kadada nang manandingi. Kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqan wa khalqa. Nabi Muhammad itu, kata Habib Ali, ahsanan nas, paling harat manusia, paling bagus manusia, khuluqan wa khalqa, baik dari segi akhlak maupun dari segi penciptaan batang tubuh. Akhlak Nabi kadada lagi dah nang kawa manyanyamai, sampai Allah tu memuji, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, mana pakai inna di mukaan, pakai lam pulang, la'ala. Innaka la'ala khuluqin azim, bujur-bujur taukid, kuat banar pengakuan dari Allah, sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, memiliki akhlak yang sangat agung. Khuluqun azim, kata ulama, hanya bisa dimiliki oleh Nabi Muhammad. Sedangkan kita-kita nih, khuluqun karim, akhlak mulia, tapi mulianya tidak seperti Nabi Muhammad. Kalau Nabi Muhammad tuh khuluqun azim, wa innaka la'ala khuluqin azim. Khuluqin azim hanya untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadada tandingannya, kaya apa akhlak Nabi itu, luar biasa bagusnya, pian. Kanapa jar maka Nabi itu baakhlak banar, baadab banar? Karena Rasulullah mengatakan, "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Nang malajari aku adab adalah Tuhanku, sehingga aku ni jadi urang nang baadab. Han, bagus kada mun kita baadab? Manusia itu, pian, makin baadab makin mulia. Banyak bisi ilmu tapi kada baadab, kada baharga. Dikit bisi ilmu tapi adab luar biasa, baharga. Nah, sampai-sampai diumpamakan oleh ulama kita, "Ij'al ilmaka milhan wa adabaka daqiqan." Jadikanlah ilmumu seperti uyah, sedangkan adabmu seperti gandum. Seperti galapung. Orang maulah wadai itu banyak uyah kah, banyak galapung kah? Hah? Maulah wadai itu banyak galapung kah, banyak uyah kah? Sawat maulah wadai banyak uyah, hungang banar. Pasti orang maulah wadai itu banyak galapung. Uyah tu mainguhi haja. Ilmu tu seperti uyah, sedangkan adab seperti galapung. Banyaki adab daripada ilmu. Ilmu sedikit, adab tinggi, mulia banar. Nah, ini penting kita baadab, ma'asyiral muslimin. Penting banar. Apalagi kita menjadi sosok orang yang menjadi panutan di tengah-tengah masyarakat. Kita penting menjaga adab. Jangan sampai kita nang jadi panutan, malah kita kada baadab. Contoh misalnya, amun kita nih di tengah-tengah orang membaca maulid, adab kita mamingkuti kitab di tangan kanan, mamingkuti mikrofon di tangan kiri. Ini adab, jangan tapaling. Nah, kecuali uyuh, alih satumat dulu. Nah, alih satumat, kita satumat aja pang, sekedar uyuh kan. Mbah tu alih pulang ke kanan. Kaya itu adab. Mun nang kada tahu di adab, lalu maandak kitab di sebelah kiri, maandak mikrofon sebelah kanan. Nah, itu makanya nyaman mikrofon tu betunggul. Nyaman betunggul, lalu mengikuti kitab kada lapah. Ya lah, kaya itu. Ma tunggul baduduk banyak ai biasanya, mun tunggul badiri jarang. Jarang ada orang wahini lagi tunggul badiri tah. Itu adab tuh. Banyak kita lihat masih rombongan, ampun maaf lah, orang-orang baca maulid, tapi masih belum mengerti adab. Banyak itu. Baca maulid tapi kada ngerti adab, mingkuti masih di tangan kiri. Imbah itu apa namanya? Ketika baca maulid masih banyak artinya yang bapandir yang sia-sia, bahkan rahatan bamaulitan, ampun maaf, ada nang jabul kukus. Tahani pang dulu. Ini majelis maulid, ma'asyiral muslimin. Majelis taklim kah, majelis maulid kah? Tahani pang dulu, jangan barokok. Mulai orang Fatihah pembacaan maulid, Anda sudah hadir di tempat maulid, rokok tu disimpani dulu. Kaina sudah taqabbalallahu minkum, maraha nang malikit lagi. Usah handak sambung puting situ. Sambung puting, puting nang ada pilihi sambungi kaitu. Kada apa-apa nintu. Hudah tuntung. Amun parahatan urang acara, tolong tahani, jangan barokok. Ini amalan akhirat, bukan amalan dunia. Pian di bioskop, nonton di bioskop, ruangan full AC, di antara larangannya dilarang merokok. Masuk pian ke bioskop, nonton di bioskop 2 jam, 3 jam, sanggup manahani kada barokok. Masa di bioskop sanggup, di majelis maulid kada sanggup? Parai lalak. Hah? Tahani dulu, tahani dulu. Kena sudah taqabbalallahu minkum, likit ha lagi. Kada apa-apa lagi. Ketika sudah kita hadir di majelis maulid, apapun jenisnya yang seperti rokok kah, vape kah, napa syutingnya tak, tahani dulu. Tahani dulu untuk memuliakan majelis maulid. Ini bagian dari adab, ma'asyiral muslimin. Termasuk bagian daripada adab, bila kita misalnya badapat lawan tuan guru, badapat lawan habaib, yang didahulukan bukan minta foto. Ketika badapat dengan tuan guru, badapat dengan habaib, nang didahulukan basalaman lawan sidin supaya dapat barokah tangan sidin nang bajapai dengan guru-guru sidin sampai ka Rasulullah. Hanyar minta doa lawan sidin sambil basalaman, doakan ulun mudahan selamat dunia akhirat. Itu ja doanya. Mudahan artinya beberkat, doakan ulun guru lah. Itu bafoto tu kaina. Ini babaya hanyar tatamu tuan guru sudah nah bakudak pikiran. Kaina, kaina, robahlah pola pikir kita nih. Robah kebiasaan kita. Salaman dulu, minta doa dulu, baru handak bafoto. Itu pun kalau diberi izin. Kalau gurunya kada memberi izin, jangan mangaras. Itu orang baadab, jaga adab. Itu bagian daripada adab nintu, ma'asyiral muslimin. Bagian daripada adab kepada orang alim, manyamani jalan sidin menuju ke tempat acara atau sidin handak bulik, jangan bakarumbung, mun handak basalaman baris rapi-rapi. Dapat ai berataan. Amun bakarumbung, sidin takapit. Saurang alapah, apalagi nang bawa bayi, ya Allah, takapit-kapit inya bari maras. Nah, bakarumbung tu jangan dibiasakan. Kalaupun handak basalaman, antri yang rapi. Baik-baik, itu bagian daripada adab. Dan itu perlu diperhatikan oleh kita berataan. Sekira-kira keberadaan kita kada manyakiti lawan tuan guru. Dintuh, kada manyakiti lawan sidin, apalagi sidin tuha. Han, hati-hati banar pian mangawal guru-guru tuha, jangan sembarangan. Hati-hati bangat. Mun ulun nang anum ni masih mending. Masih mending pian tu gin ulun bisa marit. Apa nang behimat marintak di tangan noh, mangawal anu noh, handak tasilahu kawan tangan. Mangawal tuan guru tu sasuaiakan keadaan sidin. Mun sidin bajalan gamat, karasi sidin, nah, inya mangarasi jua, manarik ka muka. Itu kada pintar ngarannya mangawal. Itu bagian daripada adab. Termasuk bagian daripada adab, jar guru kita, bila bafoto lawan guru, posisikan diri kita di sebelah kiri guru. Jangan kita di sebelah kanan. Karena simbolnya sebelah kanan itu urang nang mairit saurang. Jadi posisi kita nang kada bailmu, kita merasa kada bailmu, ketika kita berhadapan dengan tuan guru, bila handak bafoto, posisikan diri kita sebelah kiri sidin. Kaitu aturan bafoto. Nah, tampulu layau kisah bafoto. Tampulu layau ke sini. Ni mumpung live streaming. Kena perhatikan Majid eh, menit keberapa nih, kena tatak haja handak di Instagram. Ulun lihat akhir-akhir ini memang banyak orang menjual foto-foto ulun. Pun maaf, ulun kada manyariki. Silahkan pian jual, itu jalan nafkah nang halal gasan pian. Ulun sudah kada kawa mambari pian duit, maidinakan ngintu barang. Tapi ingat, wahai para editor, Anda nang tukang edit foto, ingat nih baik-baik. Adab ketika Anda meletakkan posisi foto itu kaya apa. Kalau kebelujuran foto-foto ulun digabung dengan guru-guru tuha, tolong ulun diandak paujungan sebelah kiri. Ingatakan to, nang tukang citak foto. Di mana pun Anda berada. Dangarakan talinga baik-baik. Ulun kada hakun dituduh urang, disambat urang, awak anum kada baadab. Dikira orang ulun nang mancetak foto, itu orang lain nang mancetak. Foto-foto kami, ampun maaf, tidak pernah seperti itu. Orang manggabung, ampun maaf lah, biasa lo pian manukar foto nang bagabung tu. Guru Sakumpul, Habib Umar, Guru Zuhdi, Guru Bakri, guru-guru siapa-siapa rajin digabung buhannya, tamasuk ulun tabuat. Nah, tapi nang ulun protes ini kanapa? Foto Guru Bakri taka belakang, Guru Zuhdi taka belakang, ulun di muka. La ilaha illallah, jahati. Pian kada percaya ulun bukakan nah di HP nah. Kada percaya pian. Mudahan jangan tahapus nah. Nah, tahapus deh. Iya. Han, lalu jadi anu, jadi pandiran urang, "Heh, ti ja awak anum kada baadab, membelakangi nang tuha," jar. Nah, makanya dangarakan, wahai para editor, ulun kada manyariki buhan pian mencetak dan menjual foto ulun. Silahkan jual. Selama foto itu bisa menjadi, apa namanya, cara pian mencari nafkah yang halal, ulun senang pian bajualan seperti itu. Tapi ingat, letakkan posisi foto ulun nang kakanak ini paujungan haja. Jangan ulun di tangah. Nah, lain jaka baduaan, entah ulun wan guru siapa. Kada apa-apa artinya andak di kiwa, di kiwa sidin. Itu pun mun kawa, mun baduaan tu jangan jua diidit-idit lawan nang ulun kada suah tatamu. Lah, contoh kaya ulun wan Guru Sakumpul, suah lah tatamu? Da suah. Ulun da suah. Guru meninggal dunia, ulun masih di banua, kada tahu di apa, masih bahingusan. Cuman tahu di ngaran guru, cuma bisa mendengar ceramah guru lewat rekaman. Kaya itu. Tiba-tiba misalnya ada foto Guru Sakumpul digandingakan lawan ulun, wah, ni mangaradau sama sakali nang kaya ini. Kena kesannya tuh macam-macam tuh komenan netizen. Maka netizen ini selalu benar, pian. Kada pernah salah. Nah, itu tuh makanya ambillah foto-foto yang nyata-nyata tidak menimbulkan kontroversi. Minta tolonglah, tolong, ulun minta tolong kerja sama di antara kita. Kalau ulun melihat lagi ada foto-foto seperti itu, ternyata ulun diandak lebih takamuka pada guru-guru tuha, ampun maaf, untuk kemudian ulun nyatakan foto itu kada bulih dicetak lagi. Bila wani mencetak, beurusan kita langsung ke kantor polisi. Bujuran, ulun kada maancam kada. Ulun dikingan Kapolres ada, ada gegembangan. Nah, ingatakan tuh lah, ulun kada apa, ulun cuma memberikan nasihat. Itu adab, buntung ai. Jangan ulun nang taanum ni mencungul di muka. Andak ke hujung haja, mara inya diunjut situ. Bila ada orang mancari, "Jua Guru Yanur adalah tabuat tuh, lihati di hujungnya takapit tuh nah." Nah, kada apa-apa. Wajar aja awak anum taka hujung nang kaitu. Lah, minta rela ulun lah, minta rela banar nah. Bila pian ada tatamu manukar gambar nang kaitu tuh, padahi pamannya di mana pian mancetak tuh. Suruh sidin baksa maulah filenya. Nah, dintu. Demikian sekilas info. Nah, ini tampulu layau kisah adab tadi. Tampulu layau taka kisah adab. Nah, dintu kisahnya lah. Pihan lagi. Ya Allah. Nah, ini Rasulullah dari segi akhlak, dari segi adab, Nabi itu dah kadada tandingannya dah. Dari segi penciptaan, Nabi kadada aib. Sampai-sampai disebutkan, "Wa ajmalu minka lam tara qattu aini." Alangkah indahnya seseorang yang tidak pernahlah mata ini memandang seindah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalah sambungannya ta? "Wa ajmalu minka lam tara qattu aini." Apa sambungannya ta? "Wa akmalu minka lam talidin nisa'u." Dan paling sempurna orang nang pernah dilahirkan oleh bibinian. Cuma Nabi Muhammad nang paling sempurna. Lalu ujungnya di bawah, "Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u." "Khuliqta mubarra'an min kulli aibin." Engkau diciptakan, wahai Rasulullah, bebas daripada aib. Kadada kekurangan. "Ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u." Seakan-akan pian ini, wahai Nabi, ma-request. Ya lah, bahasanya ma-request. Seakan-akan Nabi itu bepasan wan Allah Ta'ala, "Ya Allah, hidung ulun ulah kaini, muha ulun ulah kaini, gigi ulun ulah kaini, bibir ulun ulah kaini." Seakan-akan Nabi itu bepadah wan Allah Ta'ala. Saking Nabi itu kadada celanya, bagus, bungas banar. Bungas Nabi Yusuf cuma separuh daripada kebungasan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan tuh hebatnya Nabi kita lah. Nah, inilah Nabi kita, ma'asyiral muslimin. Di antara yang penting di akhir zaman ini kita ambil daripada contoh teladan baginda Nabi, disebutkan oleh Al-Habib Ali, "Idza takallama nathara minal ma'arifi wal ulumi nafaisad durar. Walaqad utiya min jawami'il kalimi ma ajaza 'anil ityani bimithlihi masaqi'ul bulagha'i minal bashar." Nabi Muhammad itu, jar Habib Ali, "Idza takallama," apabila bapandir. Nabi kita ni bila bapandir, "Nathara minal ma'arifi wal ulum." Keluarlah, muncullah dari pamandiran sidin hal-hal yang membawa kepada kebaikan dan ilmu-ilmu nafaisad durar yang ibarat dinilai lebih mahal daripada mutiara. Pamandiran Rasulullah nang kaluar dari mulut mulianya Nabi Muhammad ilmu barataan. Apa aja nang kaluar dari muntung Nabi, ilmu barataan. Ini Rasulullah. Bahkan Nabi kita diberikan oleh Allah kelebihan jawami'ul kalim. Apa tuh jawami'ul kalim? Pandiran Rasulullah itu pendek tapi maknanya luas. Bahasa kita singkat, padat, berisi. Banyak pandir Nabi itu kaya itu. Singkat, padat, berisi. Makanya banyak hadis-hadis nah handap-handap pian. Handap-handap banar hadisnya. Tapi di balik hadis nah handap-handap itu, ternyata di dalamnya mengandung makna nang sangat luas. Inilah Nabi kita Muhammad. Jadi beliau bila bapandir nang kaluar ilmu, nang kaluar hikmah. Nah, ini ngalih banar mencari urang nang kaya ini nih. Nang kaluar dari pamandirannya ilmu tarus. Nang kaluar dari pamandirannya hikmah tarus. Ngalih bangat mencari nang kaya ini. Mun kaya kita nih, ha, banyak babual pandir. Ya lah, banyak batutuh kapa yang anum. Ini kita nih, paham lah batutuh kapa yang anum. Babual tadi, Bang. Badusta. Gawian tu baluntau haja. Ngerti lah luntau? Luntau tu buhau. Ngerti lah buhau? Pandustaan. Kan banyak istilahnya lah. Ya luntau, ya buhau, ya batutuh kapa yang anum. Intinya pandustaan. Pandir kita nih, banyak nang pandir tu sia-sia. Kadang-kadang kaya apa, kaya kita nih dasar bujur katuju bapandir. Sehari itu mun kada bapandir garing. Pasti model marudai haja. Ketahuilah ma'asyiral muslimin, kebanyakan manusia bila banyak bapandir banyak salah. Biasanya bila orang banyak pandir banyak salah. Bila banyak salah berarti banyak, bila banyak dosa kada batobat bisa masuk neraka. Nah, hati-hati pian. Jangan banyak pandir. Hidup ni bagamatan mangurangi, jangan banyak pandir. Siapa nang paling banyak bapandir? Lakian kah binian? Paling rancak banyak pandir binian. Bapandir ja, mentang-mentang muntung banyak. Bapandir haja gawian. Pandir haja bibinian ni rajin. Ada nang anu mulai jam 3 sore tuh udah nongkrong di palatar sambil nang bakutuan, mancukan. Bahari pang lah bakutuan tuh, ini ada lagi urang. Sambil mancukan, dudukan di ambin urang, di kuya. Tuh rame tuh, kada karasaan maayat urang di masigit. Hanyar bulik ka rumah, maniga jam bapandir parak kada karasaan. Uma lih ja capatnya parak magrib sudah, mulai jam 3 balantak duduk kada marasa. Itu tuh biasa lah bibinian kaya itu. Kada kawa ja malihat nang pina aneh-aneh, sudah dirawa. Malihat urang batianan, eh, batianan kah jar. Kanapa garang urang batianan? Urang balaki jua, abut. Bah, jar aku ja mun kakaya sidin tu kada handak lagi batianan, awak sudah parak tuha, baapa jua batianan. Tahu am ja saikung kacangkalan batianan pulang jar. Manyambung-nyambung haja tu, saikung lo manyambungi, sangka baik haja kawan ai jar, kalu ko nang ampunnya laki, ampunnya bini bocor sudah jar. Anu talapas itu kan, jadi bocor dah anuannya, mau kada mau bahintalu. Macam-macam ai sambatan sudah, urang batianan disambati. Geger, badusa pian nyambati urang, ada gagampangan. Hen, apalagi nang disambati tuan guru. Tuan guru diwada, tuan guru disambati, tuan guru difitnah, tuan guru dicaci maki, tuan guru dikuya. Ngapa-ngapakah? Eh, buhannya, buhannya ja. Tahu kah di habar jar. Habar napa jar? Itu nah Guru Yanur tuh. Kan mulai dah. Mukaannya ada dah nyambat ngaran dah. Itu nah Guru Yanur tuh tahu lah. Habar napa gerang aja saikung. Itu nah ngintu bila kada dibari 5 juta inya kada mau datang. Langsung manyambati, ujar siapa? Han, ujar siapa yo? Nah, bila kada 5 juta aja inya kada mau datang, ujar siapa? Makanya pian mun tadangar habar nang kaya itu tuh, kada usah ditaguk. Pian madahakan amun guru kada mau datang mun kada dibari 5 juta, takuni pang panitia. Barapa mambari sidin? Amun am dibari panitia. Ya lah. Kabalujuran. Amun handak mencari kebenaran tu cek ke sumbernya sama sekali, jangan uujaran. Ni uujaran katuju banar hidup tu uujaran, uujaran tarus. Ni ujar, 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 ujar. Cari ke sumbernya sama sekali kaya itu urang. Bujurlah dintu, anu guru tu kada mau datang mun kada diunjuki saitu. Cek, siapa panitia mambarii? Sakali dicek pas 5 juta panitia mambarii. Nah, jar, iya loko, jar. Cucuk ai mau datang jam saitu pang barii, jar. Nah, tabalujur banar ai. Cek lagi ka lain, kaitu urang. Nah, jangan mudah tamakan habar burung. Apalagi, Pak, Bu, ini zaman media sosial. Bisa habar nang sakilan jadi sadaba. Itu habar tu, habar tu memang kaitu. Macam-macam lah habar ini, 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 ini. Macam-macam habar. Ulun mairit bini ulun nang ada tah. Mairit bini ulun nang ada tuh. Sakalinya ada nang mamadahi, "Itu bini sidin nang nomor 3," jar. Kayapa? Inya anu jar, bini sidin sama pada bacadar barataan jar. Jadi nang diirit ini nomor 3, ujar siapa ulun babini tiga? Ujar siapa? Nang bujur tu ampat. Mauk tu aku sakali dah, muar banar. Macam-macam pahabaran. Ya lah, nasib aja pang lagi pian, ya Allah. Hiih, nasib bujuran tu. Apa tatawa? Nang kada babini ampat tatawa. Pian dukung lah, Bu, mun ulun babini ampat? Hah? Dukung lah? Hah? Kada dukung? Napa jadi kada? Pian lihat fisik ulun ni kada mampu kah? Tawa banar si Utuh nih. Iya. Dukung kah, Bu? Kada usah gin, ampat dua aja, Bu ai. Dukung kah kada kah? Hah? Dukung kah kada kah? Ah, sapalih dukung, sapalih kada. Pecah jua suara rupanya. Iih. Ya Allah, han pahabaran, biar macam-macam pahabaran. Jadi, bahari makinnya parah lagi, Bu ai. Ulun dihabarakan sakali caramah 50 juta. Dalam hati ulun, mun sakali 50 juta, ulun sahari itu sakali caramah cukup ai, mangitik lagi. Kepala banar nang tukang habarakan. Apalagi baya imbah mandangar 50 juta, makanya sidin caramah sakali tiga kali sahari. 50 kali tiga, tah 200 juta ja sahari. Huma ja hati, nyaman ja manyambat. Ulun jaka bahadapan wan nang manyambat ngintu, ulun traktir makan tu pang. Bujuran, kita harus kaitu. Lawan urang nang jahat lawan kita, kita babuat baik lawan inya. Ahsin ila man asaa ilaik. Berbuat baiklah kepada orang yang berbuat jahat kepada engkau. Nyaman disambat, sulit diamalakan. Nah, kawalah. Nah, makanya, Bu, Listi itu ulun acung jempol. Ibu-ibu banyak nang sarik lawan Listi. Mapa sarik lawan Listi? Inya mancabut laporan bagus. Itu pertanda Listi berbuat baik kepada urang nang manyakiti inya. Listi kawa maamalkan, pian kawa lah? Nah, kada kawa maamalkan, berendai. Jangan nyambati Listi, "Aku muar banar ja lawan Listi ini," jar. Sudah dicabut, sudah dilaporakan, dicabut pulang, muar banar aku, muar, muar. Itu di TikTok tahambur tu nang kaya itu. Pokoknya ulun kada setuju nang mawada lawan Listi, ulun berpihak kepada Listi. Boleh bampik, boleh. Masigit, masigit, oi. Di masigit dah boleh bampik. Nah. Nah. Ah, napa lah ya taka Listi mauk banar nih. Kan timbul taka Listi aneh jua. Kada, itu urusan inya, baapa? Inya bahati barasih berarti. Han, kaitu. Jadi katuju banar lah urang basasambatan, basasambatan itu pian katuju banar, apalagi zaman medsos ini. Bahari kan Rasulullah manyindir tu cuman dua, jaga ja Nabi dua. Siapa kawa menjaga dua, insya Allah selamat dari neraka. Jaga yang di antara dua rahang, maksudnya lidah. Jaga yang di antara dua paha, maksudnya kemaluan. Bila kawa menjaga lidah, kawa menjaga kemaluan, insya Allah orang ini ahli syurga. Tapi wahini betambah pian. Kada hanya lidah dan kemaluan, harus kita tambahi jari tangan. Nah, jari mengetik maulah status, mengomen di Facebook, mengomen di Instagram, mengomen di YouTube dan lain-lain. Jari ini bisa membuat Anda ahli sorga atau membuat Anda ahli neraka. Pertanggungjawaban nanti ada di hari kiamat. Hati-hati nah, kitik, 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 kitik. Besuara kada, tapi no, jariji keriting mangatik. Macam-macam tuh nang disambati. Kadang-kadang yang dikomen urang saleh, yang dikomen kada baik habaib, yang dikomen kada baik tuan guru. Dikomen disambati macam-macam. Nah, ini ma'asyiral muslimin, ini fenomena yang terjadi mendekati kiamat, banyak urang bungul sok mengomentari orang alim. Banyak itu. Ya, itu terjadi. Nah, makanya kalau kita nih merasa diri kita kada beilmu, diri kita kadada bisa apa-apa, ketika kita mendapati ada hal-hal yang sangat, apa namanya, kita tidak paham, kita jangan komen dulu. Cobalah bertanya kepada ahlinya, "Ni apa? Ni kaya apa? Pendapat pian kaya apa?" Dintu. Nang ini langsung calungap muntung. Manyambati, kada sadarkah kita manyambati habaib? Kada sadarkah kita manyambati orang saleh? Kada sadarkah kita manyambati orang alim? Bahaya pian. Han tuh. Apalagi babaya bini, guru babini dua ha, gigir. Misal, bini sidin babini dua, gigir. Eh, buhannya, buhannya jar, tahu lah di habar jar. Guru si anu kawin pulang jar. Eh, jar saikung cucuk wan muha dasar lanji urangnya jar. Urang kawin disambati lanji lah. Hah? Urang nikah tuh halal kada? Lanji lawan nang halal bapahala kada? Bapahala. Nang manyambati wara badusa napanya. Nih, unga. Basambati urang ya lah. Apa basambati urang? Urang kawin-kawin nah, jangan disambati. Itu perbuatan yang halal. Kenapa maka tumbur? Hah? Nang selingkuh tuh banyak. Nang kadada basurat nikah ka situ kamari kujuk-kujuk banyak. Kadada ha geger. Sudah urang kawin halal, geger sakampungan. Aneh manusia wahini. Aneh pian. Ulun kada setuju lalu nang kaya itu. Ayo segeralah, segeralah sadar wahai kaum muslimin. Yang mana nang dihalalkan Allah jangan tumbur. Kaitu. Nang mana nang diharamakan Allah, tegakkan amar ma'ruf nahi munkar, tagur. Ini urang nang babini dua diurusi, bapak kurang gawian. Baurusi ngintu. Ulun kada satuju lalu, pokoknya kada setuju tu pang. Apalagi guru babini dua, tumbur bahihimat bapak. Lah, ulun kada setuju tu, kada setuju lalu itu. Tu kena ada nang mangomen ta. Sidin loko leh jan handak handakan kawin jar. Takuni ha lawan nang mangomen tu mun inya lalaki, pian handak lah jua babini dua, lambat nawari. Kukurang tambah ha kahandak. Kikira haja pang, kikira haja pang. Mun tatawari ulun ni ngalih ai. Mulai dalam parut dah. Allahu Akbar. Begaya aja lah, begaya. Ulun ada yang bawa bini tuh. Ada aja. Tuh, nang umpat tuh bini pertama. Bini ulun tuh kebal dah. Namanya tahu dah bila ulun ceramah nih kisah nang kaya itu ada tatawa ai inya. Eh, kada wani gawi jua aja nya. Ya lah santai aja. Makanya ulun ceramah kaya ini, ulun ni pandir haja. Pandir wara, gawi bapikir kawan. Aduh. Dah, kembalikan ke pembahasan. Jadi, yang keluar dari mulutnya Rasulullah itu ilmu, hikmah nang keluar, papadah nang baik. Papadah Rasulullah tu luar biasa. Apa aja nang keluar tu, masya Allah, dari kata-katanya Nabi. Sulit pian mau ada melihat orang lain yang diberikan Allah ilmu hikmah. Bapandir inya singkat, tapi pandirannya itu menyentuh ke dalam hati. Sulit cari manusia kaya itu. Kadang-kadang kita ni banyak pandirnya, tapi hikmahnya kadada. Tapi mun ada Allah Ta'ala memberikan hikmah kepada orang tersebut, pandirannya itu nyaman dicerna, nyaman difaham. Orang nang mendengarnya itu ada perubahan, itu mantap tuh. Luar biasa nang kaya itu. Kada semuaan orang diberikan makom qabul fil ard, diterima oleh penduduk bumi. Kada berataan pian. Kada berataan orang bisa diberikan oleh Allah makom diterima pamandirannya oleh sabarataan orang. Oleh kebanyakan orang kaya itu, bukan berataan. Karena pasti ada pro, ada kontra. Itu udah pasti. Jangan pian hidup itu bakahandak dicintai oleh semua orang, mustahil. Cita-cita yang salah satunya mustahil adalah kita dikatujui, disukai, dicintai semua orang. Itu mustahil. Sekelas Nabi kita Muhammad, ada haja Abu Jahal nang kada katuju. Apa kurangnya Nabi Muhammad? Abu Jahal kada katuju, apalagi kita nang awam ngini. Urang kada katuju, wajar. Kita banyak kurang ya lah. Banyak kurang kita nih. Makanya pian mun bakahandak manusia tu katuju wan kita berataan, mustahil. Mustihil. Saking mustahilnya. Manusia nih hobinya tuh komen, hobinya mahapak orang, hobinya mengoreksi orang tanpa menyadari bahwa diri saurang pun beisi kekurangan. Itu sifat umum manusia yang wajib kita ketahui, ma'asyiral muslimin, supaya kita sadar bahwa kita hidup nih kada pernah aman daripada caci maki manusia. Kalau tidak khilaf Sayyidina Luqman lah lawan anak sidin. Anak sidin tuh namanya Saron. Anaknya Sayyidina Luqman Saron namanya. Tulak pakai keledai. Keledai itu kan takabawah pada kuda, halus. Manunggang sidin dulu di atas, bebuat. Anaknya manarik. Sidin bebuat di atas keledai, anaknya manarik. Lalu di kampung, urang kampung muntung calungap. Ember bahasanya tuh. Ember tuh, calungap tuh ya ember lah, mulutnya ember. Urang kampung, aduh, jar urang, urang tuha kada pintar. Kakanak disuruh narik, kada pintar lalu-lalu. Urang awak nang tuha bakalah-kalah. Nah, jar sidin, salah tuh ai aku. Kau barang naik ke atas, aku narik. Naiknya anak ke keledai. Lalu pulang di kampung. Nah, jar urang kakanak kada pintar, urang tuha disuruh narik. Salah pulang, jar sidin. Eh, sudah tuh ai, kita babuat badudua. Babuat badudua, manunggang. Anaknya babuat, abahnya babuat. Lalu di kampung, nah, jar urang kada pintar, keledai nang halus dibuati badua. Kada maras kah lawan binatang mambawa? Ai, jar sidin, salah pulang tuh ai kita. Turunan dah kita badudua. Tarik keledai, kita bajalanan badua. Lalu di kampung komen urang pulang, nah, jar urang bungulnya, kendaraan ada hakun bajalan. Sampai empat gawian sidin salah barataan di mata manusia. Sadarlah pian kaya apa manusia tu sifatnya. Benar kaya apapun gawian kita, di mata para pembenci kita, kita tidak ada benarnya. Tapi ketika kita berada di mata para pecinta kita, sedikit kesalahan kita itu tidak akan dianggap oleh mereka. Karena mereka memandang dengan pandangan cinta. Tapi ketika kita berhadapan dengan manusia yang di dalam hatinya ada bibit-bibit kedengkian dan kebencian, benar sekalipun tetap disalahkan. Tetap itu. Itu sifat manusia, ma'asyiral muslimin. Kaya apa haja pian. Bujur ampun seorang, tatap karasi urang, salah jar urang. Itu sidin tadi kaya apa? Keledai ampun sidin, tasarah sidin nih, handak sidin kah babuat, handak anak kah? Masa bodoh, ya Allah, ampun sidin, babaya sidin nang babuat di wada, nah jar urang kada pintar, anak disuruh narik, salah. Anak babuat, salah pulang. Babuat badudua, salah pulang. Turun badudua bajalan, luput pulang. Paham lah pian? Kawa lah menyimpulkan itu? Intinya, manusia tu dasar katuju mangomen urang. Seakan-akan diri seorang ni kaya kada salah. Padahal saurang sing banyakan salah jua. Nya nang dasar nang hobi mangomen itu penonton. Penonton, pemain tapaluh liir manyipak bula. Nang mangomen kada kisah. Bungolnya ngitu, jaka saikit lagi sipak masuk kam hudah jar. Nyaman mangomen. Urang maka di lapangan tapaluh liir. Paluh nang kaya bigi jagung titikan di awak, ganal-ganal. Saurang tahu komen haja, tahu manyambati ja. Nah, ini memang sifat manusia tuh kaya penonton bola. Nang mamainakan orang, nang dikomininya urang, inya nonton ja, inya mangomen, inya manggawi kada, mangomen pa iyanya. Nah, kaitu manusia nih. Maka dari itu, ma'asyiral muslimin, sadarkan diri Anda, Anda jangan peduli dengan omongan orang lain. Selama tujuan Anda tidak bertentangan dengan agama, tidak bertentangan dengan negara, maju terus. Jangan sampai Anda terpengaruh dengan ucapan mereka. Biarkan anjing menggonggong, kita tatap bakunyung. Nah, kaitu. Kada usah pian dangari pandiran urang. Dangari pandiran urang, wayah mana maju? Iyalah, pokoknya mandangari pandiran urang tu ada tarus ai salahnya kita ni. Dada nang bujurnya, Nabi haja disalahkan Abu Jahal. Nah, apalagi kita nang bungol ngini, makinnya ai banyak nang nyalahakan. Dintu. Paham kah? Paham kah kada kah? Kada, sia-sia ai ulun bapander. Nah, dintu pahami bujur-bujur tuh. Jadi pian tuh nah, apakah masalah hidup pian? Apakah nang pian alami di rumah tangga, di keluarga pian? Dikomen urang, jangan perdulikan omongan urang. Tu urang pandai menilai kita, belum tentu sama dengan apa yang kita rasakan. Bisa orang menilai kita, orang menilai, "Mailih ja marasnya nang kaya si anu tu, rumah ha mewah kaya istana, tapi perasaan kaya neraka." Belum tentu. Busiah urang kisahnya haja di luar, di luar model kaya bakakalahian, di dalam kalambu urang akur tarus. Bisa jadi nang kaya itu. Iya lo. Intinya nang paling tahu rumah tangga orang, ya urang, bukan kita. Makanya jangan ikut campur urusan rumah tangga orang. Dintu. Han, paham lah? Ampihan lagi lah. Uyuh dah nah. Jam sikit lagi nah. Salih 5 menit lagi. Nah, nini Rasulullah. Jadi Rasulullah tu bila bapandir ilmu haja nang kaluar. Belum lagi disebut oleh Habib Ali, mu'jizul qauli wal fi'ali. Nabi Muhammad itu teratur ucapan dan perbuatan beliau. Ucapan Nabi tu batata. Pamandiran Nabi tu batata. Batata krama bagus penyampaian Rasulullah. Nan kaya itu tuh. Nah, ketika kita tampil di depan umum, ma'asyiral muslimin, kada bisa kita pandir batata dengan baik kalau belum berpengalaman. Biasanya, pun maaf, biasanya kalau urang hahanyaran tampil di depan umum, itu pandirannya ceplas-ceplos. Biasanya kada mikirkan, ini risikonya, ini risikonya. Itu urang hanyar tampil. Tapi bila sudah rancak tampil di hadapan orang banyak, inya semakin menjadi dewasa, inya makin belajar. Oh, aku ni salahnya di sini. Oh, aku ni kurangnya di sini. Oh, aku ni pandiranku di sini kurang adabnya, dirobah. Itu makanya bagus di sekolahan tu sudah guru-guru maadakan muhadharah supaya lancar bapandir di hadapan umum. Itu tujuannya, bila kita bapandir sakira-kira jangan tasalah di hadapan urang. Jar urang Banjar baisi papatah napa? Banganga badahulu hanyar baucap. Jangan ceplas-ceplos, pikirakan dulu nah, pandiranku ni manfaat kada? Pandiranku ni berisiko kada? Itu dipikirakan. Jangan langsung blak bapandir, jangan. Karena ini bisa mencelakakan kepada diri kita. Al-bala'u muwakkalun bil mantiq, kata Rasulullah, bala itu bisa didatangkan Allah gara-gara pamandiran. Gara-gara muntung nang kada babasuh, akhirnya terjadi nang kada bagus. Apalagi, ampun maaf, kita sebagai dai, orang yang mengajak umat Nabi Muhammad ke jalan Allah, kita sampaikanlah ilmu Rasulullah itu dengan bahasa yang indah. Sampaikanlah ilmu Rasulullah itu dengan bahasa yang mudah dipaham oleh mereka. Tidak penyampaian kita bersifat, apa namanya, seperti menggiring opini kepada satu kebencian. Tidak. Kita ketika berdakwah, kita fokuskan umat untuk menuju kepada Allah. menuju kepada Rasulullah. Maka kita sampaikan kata-kata kita ini dengan kata-kata yang luhur, kata-kata yang akhlak, kata-kata yang adab. Itu kita sampaikan ketika kita menjadi dai. Dan ketika kita menjadi dai, modal paling utama kita menyampaikan itu adalah ikhlas. Ketika ikhlas ada di dalam hati, maka nasihat akan mudah masuk ke hati-hati orang lain. Berapa banyak orang nang pangarasan, imbah mandangar nasihat sidin, langsung lemah terbuka untuk mendapatkan kebaikan, untuk berbuat kebaikan. Berapa banyak itu? Karena sidin ikhlas. Tapi lamunnya kita kada ikhlas, biar pandiran kita batata kaya apa haja, tapi di dalam ni kada ikhlas, pandiran itu kada pacang masuk ke relung-relung hati manusia. Jadi modalnya ikhlas. Jar Habib Zain bin Smith, ketika engkau berdakwah ikhlas, kata-katamu walaupun tidak terlalu indah didengar oleh mereka, mereka akan bisa menerima. Bayangkan kaya Syekh Abdul Qadir Jailani itu pian, kelas Syekh Abdul Qadir Jailani, mangisahakan hayam, hayam mati ja. Mangisahkan hayam mati nangisan nah hadir. Jadi jar anak sidin, abah ni bakisah nang ini wara manangisan urang. Makinnya mun dibacakan hadis Quran da itu da ini kira-kira bisa ada nang pingsan sako. Babaya karena anak sidin nang caramah, ternyata urang kada manangisan. Kenapa? Sakali ditakoni resepnya apa? Oh, kada bisa, jar abahnya. Ikam nak ai kada bisa nang kaya itu, karena modalnya kita dakwah itu nih nang keluar dari dalam hati, bukan pembawaan nafsu. Kunci dakwah supaya berhasil, ikhlas, keluarnya dari dalam hati, bukan bawaan hawa nafsu. Kalau bawaan hawa nafsu, dakwah kada mau berhasil pian. Paham? Nah, ini di antara sifatnya baginda Nabi, bila sidin bapandir, keluarlah ilmu, keluarlah hikmah, keluarlah kebaikan-kebaikan yang keluar dari tutur katanya baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hinggan sinilah nang ulun sampaikan, ulun minta rela amun ada salah ada khilaf. Mudah-mudahan barataan yang hadir panjang umur, sehat walafiat, diluasakan rajaki nang halal, dikabulkan barataan hajat, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana balum kawin mudahan lakas kawin, nang mana balum bisi anak mudahan lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya keturunannya barataan salihin salihat. Mudah-mudahan kita barataan hidup bahagia, selamat, sukses dunia sampai akhirat. Hidup kita beriman, meninggal pun dalam keadaan membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang ulun sampaikan, hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.